Cap Junta, building better Africa. Usiku wase kuongoza kuti mwina tikoze kuipeza koma mmene ndanenera sitinapeze kena kalikonse mpaka pano. Pali zovuta zingapo zimene tikumana nazo. Choyamba ndi forest ya Chikangawa kumene kukutchulidwa kuti ndegeyi ikoze kukhala kuti inagwera kuoneka kuti kulibe anthu. Ndiye ndi Nkhalango yoti ndikovuta kuyenda komanso kuoneka kuti Nkhalango ndiyokhwitima. Mwaswera bwanji amalawi nonse chigawo cha kumadzulo. This is Comrade Ntanyo pa Limpopo FM. Dzulo timanena kunena kuti tikuthokoza mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika chifukwa chobwera ndi ganizo lonena kuti kafukufukuja achitikeso. Nde tamva a Moses Konkoyo akuyankhula akunena kuti koma timati tipemphe boma kunena kuti kafukufuku amene musakhale andale. A Moses Konkoyo funso limene amalawi akufunsa kunena kuti kodi malemu Klaus Chilima anali wandale kapena sanali wandale. Funso limene likuchoka kwa Malawi. A Moses Konkoyo, Klaus Chilima malemu anali wandale kapena sanali wandale. Maisha Nilo Mulusi anali andale kapena sanali andale. Andu amene anali mu ndege moja munalibe andale. Richard Chimwendo Banda amene ananena zonena kuti sakukakwera nawo ndege chifukwa ya zaza anali wandale sanali wandale. Umata kupita ku koti kukasuma osaziwa zonoti wazisumiranso iwe weka. Kafukufuku amene uja tisapangira aboma zikhalira ndi aboma kunena kuti mkatikati mwa zokambirana zimenezi, mkatikati mwa kafukufuku ameneyi tika mwandali, tika mwa machechi, tika mwa activist, tika mwa Limpopo zikhalire tuyo palibe atalesi. Chimene tikufuna kagulu kamene kasankhidweka kabwelese ripoti limene kumapeto kwake amalawi azakhutisidwe. Ino amene muli MCP amene mukuziwa zonoti gemu iyi ya Chilimayi sikukukhuzani, ino muzingoyang'ana. Amene akuziwa zonoti gemu ya Chilimayi ikundikhuza ndimafuna ndikupempheni ngati mungakwanise longezani zikwama munyamuke mutuluke kamuzi kakhala kuti we don't mind chifukwa commission of inquiry ikangokhazikisidwa akuganiziridwa ndi ndani akuti ndi siku lomwero kukatenga
akuganiziridwa ndi ndani ndi akuti ndikwatenga. Ndipo ndimafuna ndipemphe nonse amene muli ndi ma information akuchikwawa. Ife ali Limpopo FM tikhala ndi programu yapadera Chikangawa special. Nonse amene muli ndi ma information akuchikangawa tikufuna tilithandize boma poperekaso ma information pano pa Limpopo. Pamene tikubwera ndi programu yathu ya Chikangawa special, mubwere ena atipasa kale maina anthu amene anapopa mafuta mndege. Mafuta maina awo abwera kale. Tikamabwera ndi programu imeneyo tikhalaso tikuwauza amalawi kuti amene anakapopa mafuta ndi akuti, amene anapanga mwakuti ndi akuti, amene anasowesa ndege palada ndi akuti, amene anapanga ndi akuti. Asilikali anakatengedwa ku DRC Congo kubwera kuzagwira ntchito yokupha chilima. Malipoti ayamba kubwera panopa ndendi kuti nambala yathu pa Limpopo FM ndi +27 78 161 6727. Nambala yathu pa Limpopo FM. Aliyense amene akufuna kupereka ripoti la mtundu wina aliwonse kazi kuchitika kumadera kwanu, nkhani za chilima munaliko, tipezeni ifeyo, mutiimbire telefoni, mutiuze bwino, musapange mantha. Ife tiyauza Malawi mmene zinachitikira. +27 78 161 6727. Mukatero mwatipeza ife pa Limpopo FM. Ndipo programu yanga chigawo cha kumadzulo kuno akundipasira ndi aja a Transkuria amene afika kali mu dziko la South Africa, amene abwera kuzatolera katundu wa anthu. Ndimanena dzulo kunena kuti tonse amene tikutolera shuga mpunga ku Ramadaniko tikuzisunga kuti tatumizira anthu kumuzi. Wabwera Transkuria, nambala yake 078 20 32 134 078 20 32 1348. Mukatero muyankhula ndi Chikalongwa amene ali aini yake akunyamulireni katundu kupita kumudzi, ndipo ayendaso bwino katundu wanu akafika. Chiyambireni sitinalandirepo pa Limpopo sitinalandirepo uthenga onena kuti Achikalongo athawisa katundu kapena asowesa katundu. Konse kumene muli olo mutatimbira pa nambala yathu ya pa Limpopo 0+27 78 161 6727. Tikuuzani kunena kuti katundu wanu ngatali ku Pretoria, katundu wanu kaya ali ku Johannesburg, kaya ali ku Soweto, kaya ali ku Rustenburg, kaya ali ku Soshanguve, kaya ali ku Mamelodi, kaya ali ku Alexander, konse kumene kuli katundu amene iyi tufuna tikusimikizireni kunena kuti transporter Achikalongwa akhala akupita kumeneko. Ndiyambe chonchi ndi programu yanga chigawo cha kumadzulo. Sondine kajanda amene ndinanenaso kunena kuti atibweza kunena kuti iya searching tizayambe mamawa usiku umene amatibwezawo amakapanga chani. Ine ndamene nakamba uja kunena kuti atibweza kunabwa kunena kuti akutibweza kuti tibwerere tizapitirize kupanga searching mawa. Anthu amene wawalangidwe kwambiri akulu ndaza bechaga amene ife imene chema tiwawa kwambiri mpaka na lero. Mara amene akatakatenga injunction iyo na matatuzi kuti kuchikangawa kunachitika zotani. Ife sitikuletsa munthu watenga injunction. Mama afuna kutenga injunction
yeye ndamara tuze chilungamo cheni angasi amalawa afuna kudziwa chilungamo amalawa ndi mafunso ochuluka ndiye madakatenga injunction yomwe ayankha amalawa iwo mafunso kuti ayi musavutikizo ndi kufufuza ine ndakatenga injunction chilungamo ndi ichi yeye ndamara tuze ifeyo mene sitinakhalira Malawi ndi busandeke kuchika ndawa ina kwa kwanje ina kwa kwanje ndawa Malawi ndi ngawa ndeke kuchika ndawa ina kwa kwanje ina kwa kwanje ndawa ina kwa kwanje ndawa ina kwa kwanje ndawa Muzamini we agamagatenga atsekereti nyumba mwake mutsekedwe chifukwa anthu amkwiyo wa Malawi zambira kupita kwa nyumba yeyeyo ndikuti nyumba yake itsekedwe chilichonse ayiwale athawiretu kupita dziko lina komanso jaji amene angapereke chilolezo nakuti ati kuivumira injunction palibe mulandu woti mpaka napange commission of inquiry jaji amene yoyo asamuka aziwa kuti leo panopa ndikusamuka ku Malawi ndikupita ku dziko lina natonga khale kotheka ndi maboda ndikumulola kuti achoke izozo zichitika okatenga ndi okapereka anthu amene wawawa sindikuziwa chimene chizachitikire chifukwa nkhani imene amadikira anthu yazikwanje anthu anthu ali ndi mkwiyo koma samanakula zambiri akudikira amadikira nkhani yake yomweyi maona achite chimwendo achi zimachitika zija zoyika mthumba munthu yani chani analibe nazo ntchito nkhani imene amadikira yoonekera ndi iyi maona ndiye papezeke nkhani ija lero iyi yatumbuka president wanena kuti ichitike commission of inquiry ngati yapezeka kuti zalankhulidwe zimene zija kuchokera mkamwa mwa president ndiye pabwera zikatenga ma injunction pabwera lawyer wina judge wina azipereka ma injunction kuti ati kuvomera anthu amene ama connection awiri awawawa khulupirirani achoke mudziko athawe akapanda kuthawa mundikhulupirire kuzaoneka ku Mozambique jaji kufa izi zichitika mwina sazichita chibwana kupha jaji mwina ndi ana ake limodzi banja lake mwina lizaphedwa fuka Malawi atopa 2019 anatengera kuzibwana tinkaona ngati ndizoonadi 2020 tazindikira kuti zibwana tabwezere sambo mu ufulu wathu ndiye pabwereso omwe aja 2019 ajazitiposisa guys president sitimumvera because my minister wa DPP situwamvera so yoti my minister wa DPP afuna atiposise president afuna atiposise chimene chingapachitike sipano mkwiyo wa Malawi ndithu ndikhulupirirani president sazamumvera ngakhale mpang'ono po
Amalawi chigawo chakumadzulo kuno pa Limpopo FM zana ndimayankhula nkhani yokhuzana ndi mapasipoti komanso mapemiti. Ndikhulupirira kunena kuti abale ndi alongo ochuluka akuvutika mu dziko lija la South Africa. Choyamba ndifuna kuyamikira malemu Bingwa Mutharika mu nthawi yawo sitafikanso povuta mnyengo ngati imeneyi. Anatuma nduna ya yona za mdziko amenewa anali Mai Joyce Banda amene anakakumana ndi president wa nthawi imeneyo Thabo Mbeki ndikuwapempha kunena kuti anthu anga ndithandizireni. Komanso mu nthawi imeneyo chimene anachita president amalemu Bingwa Mutharika anatumiza mabasi aulere madera osiyanasiyana ku South Africa kuti kwa amene akufuna kubwerera kumudzi athe kukwera mabasiwa. Chigawo chakumadzulo kuno ndimafuna ndipemphe president wa dziko la Malawi komanso office ya George Chaponda kunena kuti ngati ndikotheka timafuna mutithandizire kwa abale ndi alongo ku dziko lija la ku South Africa. Palandu ambiri alipo amene akufuna atabwerera kumudzi koma chifukwa chonoti alibe kuthekera akungokhala sakugwira ntchito ina iliyonse chifukwa tsiku lina lililonse angokhala m'nyumba. Chimene akonza ndikungokhala kuti chimene chiyagwerecho ndi chomwecho. Ndimafuna ndipemphe boma la Malawi kunena kuti ngati ndikotheka tapanga ndongosolo lapadera, mutatumiza mabasi ku Cape Town, mutatumiza mabasi ku Pretoria, mutatumiza mabasi ku East London, mutatumiza mabasi ku Port Elizabeth, mutatumiza mabasi ku Johannesburg, ku Polokwane, ku Mpumalanga, ku Rustenburg ndi madera ena amene boma lingathe. Ndicho linga chonena kuti Amalawi amene ali okonzeka kuti akufuna azibwerera kumudzi athe kugwirisa ntchito mabasi amene wandikubwerera kumudzi. Ndipo mutapanga choncho mugwire ntchito yotamandika, ndipo president pamene muzikapita kokapuma Amalawi onse amene muzapulumutse kuchoka ku South Africa mu njira imeneyi sasa kuiwalani, ndipo mapemphero adzakhala kwa inu. Ili ndi pempho langa chigawo chakumadzulo kuno kupemphera onse amene akuvutika mdziko onse amene akuvutika mdziko la ku South Africa. Anthu ambiri akundimbira matelefoni kunena kuti chonde Comrade Mtanyiwa tiyankhulireni kuboma kunena kuti tikufuna titabwerera kumudzi koma tilibe kena kalikonse. Ambiri mmene ndinayankhulira ayimisidwa ntchito akungokhala. Chonde president, chonde anduna Chaponda. Komanso pamene ndikupempha ndikufuna ndithokozenso kamphepo kangu ndimenya kuti ndikufuna ndithokoza president chifukwa chopanga dongosolo labwino ndi George Chaponda powatumiza ku South Africa kuti akakambirane ndi boma la South Africa. Ndikufuna ndikuyamikeni. Apemphereni Amalawi kuti azitha kwapasa mapemiti, azitha kumaika stamp ya miezi 3, miezi 4, osati ngati mmene zikuchitikira kungwapasa stamp ya mwezi umodzi akapita kumene kuja tiyeni muzipita kwanu. Ndifuna ndikuthokozeni president chifukwa cha ndondomeko yabwino imene mwayikhazikisa yonena kuti
George Chaponda ayankhule ndi dziko la South Africa kuti ayankhulire nzika za ku Malawi zimene zikukhala movutika zikuyenda mothawa. Ndifuna pamenepa ndithokozeretu pamene mukupitiriza kupanga madongosolo enawo ndati ine ndithokozeretu kunena kuti kamphepoko kandipeza kale kunena kuti mwatuma George Chaponda ku dziko lija la ku South Africa kuti azakambirane ndi president wa dziko la South Africa komanso nduna yona zakunja ndi cholinga chonena kuti Amalawi abapitiriza kukhala mdziko muno komanso azikhalanso mwamtendere. Malawi stands ready to meet the global goals by consolidating the gains it has made over the last decade. We will finalize our national agriculture policy and align it to the Malabo roadmap and Malawi's existing SADC compact. We will not only achieve food and nutrition security for citizens, but also reduce the rates of stunting to 10% and underweight to 5% by 2024, 6 years before the global goals. Chilima was my role model. Anali muntu olimba mtima, muntu anali wokonda dziko lake, ndipo anamwalira chifukwa chonoti amalikonda dziko lake. Ndaphunzira kulimba mtima mwa amali mu Chilima, ndipo ndizakhala olimba mtima, sindidzakhala oopa, koma ndizafuna kuti chilungamo chioneke. Nkhani yanga ina imene ndifuna ndibwere nayo ndi nkhani imene ndinalonjezaso dzulo yofuna kuti ndiyankhule ndi ma activist azanga. Nkutheka ena mutulusa ma audio musitukwana. I don't mind, I don't care, koma chimene ndikufuna ine chilungamo chioneke. Nkhani imene ndikubwera nayo yokhuzana ndi ma activist ndifuna ndidzudzule nkhalidwe wonyasa omwe uli pakati pathu pa ma activist amene mmandisatira bwinobwino kuchokera kumene ndakhala ndikuyankhulira dziko, kuyankhulira anthu osauka, kwazuzula andale komanso kwauza zoti achitire Amalawi. Ndakhala ndikunena kuti uactivist umakoma ndikuti uzipangaso kena kake, kaya uziphika mandazi kumagulisa, kaya uzigulisa nteza kumagulisa, uzikazinga nteza kumagulisa. Uactivist wongokhala osapanga china chilichonse umayambisa kuba. Uactivist kuti ukome bwinobwino uenjoye uzipanga kanthu kena kake kuti ngati ulibe uzidziwa zonena kuti ndikapita